Dibirî li temola dimara xwazê evê qulinga marê şewtî perobaskê wişkestiye li şûna wara mayê. Ji êvar de qîre qîre temamê derdê bavê te kevin lawo te zekirî. Para xwazê evê qulinga marê şewtî ji êvar de gera temamê derdê bavê te kevin. لا رب العالمين بيد زايد عبد زيني اسباب تمام دنگ سرمي محمد پاشا بلا جماعت اوا ششمه من تمام هر جاوه من كور بونه تمام جدي دست من لا رايا به باب رجوع گرینه معقول لما استدما پیش پانات خورا بده بتوتنی دیگر ناجرم کسی کیشه راست نکری لا لمن واي لمن واي لمن واي لمن واي تمولا دورة دعاة رب العالمين الخوازر قد آمنت وما بسنة أديان رزين لبه الدنيا إلا هو. عبدالله تمولا بارا ورم هاتم سنرا. لو تبارك وبدر رب العالمين شخوضات كي مزنه هدو فرباس كي بقولن جيش كستنه هدو جاوي بابة تكور بنا غنا بنا الله تبارك وبدر فرباس كي بقولن جيش كستنه هدو جاوي بابة تكور بنا. غنا بنا لو رب العالمين في زانت عبدال زيني وأسباب تمام دنگ به سرمری محمد پاشا گلا جماعت اوا چشمه تمام هر جاوه مکوار بونه تمام جتی دست من لاوا رایا به باب رجوع دیگرینه معقول نمایم دیگر ناجرن صدما بزنش خورا بدوشن کسی گیشه ناقدین الله. آخ لمن واي لمن واي لمن واي لمن واي تمولا دورة دعاة رب العالمين بخوازن ودي آمنت إخوة ما بستنا ايدي أمراض لبه الدنيا إلا هو. عبد الله تمولا بارا خوده سرباز كي بقول الكاسنا جبار دا قول بسر تمولا برا خوب ده هدو جاوه باوه تکور بونه هم دیگر ناجن سر دکتر حکیم حالا نمه درده نه درمانه از تمازه باردار سردار داج حکیم دیگر هدو فرماز که کنن یه کسی هدو جاوه باوه تکور بونه لا نمه درده. تمولا از عبدال زینی از باب تمام دنگ بل سرمال محمد پاشان گلا جماعت اوا چشمه تمام و هر دو جاوه مکور بونه تمام گرتی دست من نور رایا به بال رجوع دیگرینه ام دیگر ناجر معقول نما کسی گیشم ناقدین صدما پنج کود نه لو. آخی کاریه ای کوی برا قدا که به هر روی دنیای فقیری الله. بیزا تمام پچون گرتو دست باب خو عبدال زینی دیگران هر چاوی وقت کوربو ایدی کسی قدری ندگر زی قلنگ شونا وارا ما و اوی کلامش قلنگ را گو قیرنا قلنگ وای فرش کسی و حوالی تمام شد. ایجا تمام جرا گو باو قید دنیا باوا کی باشقه بیا گو لا ایجا اشترا وی کلامی بیجن گو اشترا سون بکن که باور کی گو اوهاش من بیه. لمن واي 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 تمولا کاری کوری لدنیا جلالت سجوه وده كرسل بابه تجري يا رب العالمين لا برجل سريع مسلمان جوه هر دو جامع بکور بنازه وارده تماجد یا دسته من دیوارا گلو میرو حاجم جر لا. Destê xwe tira li orta kilavê qedî xwe wextekî bavê tezî ora serberî Mehmet Paşa berda û hetek bêja. Ewî makulî baxşîşa bavê te da 50 zêrê dergakî qazaxê sor be leke wayê li min wayê li min wayê li min wayê wayê li min wayê li min wayê li min لما ولا دورة بدعاء رب العالمين خواز ودي أمرت خونا بسنة إدي أمرز لما Berê silav û rêz dem û çaxa we bixêr be. Hûn çawanin baş in demekî dirêj eva sê heftê me nêzîkê heyvekî nêzîkê mekî ye ku em weşanê zindî çênakin ji ber ku hinekî karê me hebû. Rastî jî me bêriya we kiriye em bawerin hûn jî bêriya dengbêja kirine. Yani çiqa bêriya me nekiribin jî bêriya dengbêja kiribin dengê rojê kirine ez wisa texmîn dikim. Îro hanê li ser malpera dengê rojê her wiha hê ku me mêvanê xwe nanîme ser weşanê ez viya bibêjim. Ji kerema xwe re ricayê me ew e ji we hûn bigirin bernama me parva bikin. Bila dengê me bigije hevalê me dengê me bigije Kurdê me ê ku ji çand û hunerê hez dikin, ji çanda xwe dişopînin û stranê dengbêjiyê hez dikin, bi rastî jî em daxwazê ewî daxwazê ji we dikin û hûn jî eger parva bikin ji me re alîkar dibin. Spas dikim dîsa jî ji bo we ez û rê hevalê xwe Rênas Demhat em li ser malpera dengê rojê bername çê dikin. Hûn me bişopînin, hûn ji me re bibin alîkar, em jî dibin dengbêja tînin dibin mêvanê malê we. Her wiha îro hanê sê heb mêvanê min hebû, du heb mêvanê min bi rastî jî gelekî astengî çêbû, miriyê wan çêbibû û pêşiya van tişta jî em nikarin bigirin. Dengbêj Şe'bedîn û dengbêj Apê Hadî ew her du cenazekî wan çêbibûn ji ber wî qasî ew nikaribûn tevlê weşanê bibûna. Em dibên Xwedê bi rehma xwe şake, serê wan sax be, serê malbatê sax be. Lê mêvanê min ê dina ji heye her tim amade ye, her tim em çiqa gazî kirine jî negotiye na dengbêj Şewket ez bînim ser weşanê. Hevalê Şewket tu bi xêr hatî ser çava hatî. Naxêrê da bî kekê delal û gelek spas bi hatina min îro ser malpera dengê rojê bi rastî û xemgîniya min heye ku van du hev mêvanê me navdar û pirsgirêkê wan çêbû, nexweşî çêbû, mirî çêbû, Xwedayê Teala we efû bike. Ji ber wî ez xemgîn im. Lê a dudiya jî û li ser malpera warê dengê rojê û ez kêfxweş im bi însanê mîna we re. Mala te ava. Gelek spas dikim, tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Êdî em nikarin ji te re bibêjim mêvan, rastî ez dikarim bibêjim tu jî xwe yê birayî bê henek her tim jî bi me re yî. Her tim jî me çiqa gazî kiriye jî tu hatî bûyî mêvanê me ser çavê min ser serê min re hatî. Ez dîsa ricakî min heye ji temaşevana parva bikin. Binê anha 61 heb temaşe dikin. Eşka çend hebeyî parva dikin ricay me ew e. Ya pişeynê ji grûpa re bila dengê me bikişin gelê me ji me re bibin alîkar bila mezin bibe. Hevalê Şewket em stranekî germegerm ji te bigirin pay wî da îca em xêrhatina temaşevanê xwe bikin dibe. Belê ser çavê min dibe çima nabe birayê delal. Ser çavê İnşallah İnşallah em ê di ser vî malpera dengê rojê em ê layiqî însanê bi qedr û bi qîmet bibin. Em deriyê da belkê carna kêmasiyê me çê bibin jî bira me biborînin. Belê. Belê kerem ke ser çavar. He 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 he. Dayê rebenê ez ê bi diyarê gola gulê diketim Heyra ji kula dilê min û te ra temamî wa bidarê. Belkî agirê kulê bikeve mala şivanê pezê ay gavanê dewara. Girdim warta gavin madalya Cavekî dane êla metîna heyra bi ser me karwanê xerîda Lola birano da dixare Canê can. Bi sêdenga va dikir gelî metîna ne gazî dere wela nem karwanên Li meydanê welê xiziye kujiye Hesen û Husen birayê min gulî kurê. Êla mala bavê mêlekî giran e. Neylê Lîbya lawê apê min ê teyarê. Heyra lê şakonê reşê erebî bi cotê gula birîndar e nem karwanê. Kekê rêber min got heyrane wê wî dibêjin em ne ji wan in ma qey em gawir in ne bisilman in em xelkê qeregê çiyan û qereçolyan lo lo ax lo li lo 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 nem karvan gidî vay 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 Saet xweş. Canê can. Wile Daire min ez ê bi diyarê gona gulê diketim Heyra ji kula dilê min û te ra temamî bi bax û rezê Belkî agirê kulê bikeve mala gavanê dewara ay şivanê peze. Camekî dane êla metînya girdê morda gawir modolya birana bi ser karvanê xerîda da dixar û leze. Besê Bisendenga badikir kelimetinya ney gazi dere vela ne karvanen Li meydanê welê xiziye kuştiye Hesen û Husen birayê min gulî kurê Êla mala bavê mêlekî giran e Neylê Lîbya lawê apê min ê Çerkez e Ew birano nem karvan e. Heyran ew ê wî dibêjin ew ne ji wan in Ma qey em gawir in ne bisilman in Em xelkê qeregê ciyan û qereçolyan lo lo ê ax lo li lo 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 nem karvan gidî vay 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 Canê can saet xweş bî saetet xweş bî ey saet xweş. Saeta te xweş be tu her bijî. Destûra te be em navê hinekî navê çend heb hevala em bibêjin. Belkî em tev navê wan nebêjin jî lê em ê dîsa jî çiqas me karibiye. Her wiha Raîf Çelîk, Mîrza Akbaş, hevala Hebûn Dêrikî tiştekî gotiye dibê ji bo dengê rojên demekî navberekî dirêj dabûnê tê. Ana hûn hatine dibê ez kêfxweş bime gelek spas dikim hevala Hebûn Dêrikî her tim jî bi me re ye ser çava helbestvana hêja. Alî Firat ser çavê min ser sera. Hevalê me Îlhamî Demir hunermendê hêja ew jî ji me re va nivîsiye ser çavê min ser serê min hevalê Îlhamî tu bi xêr hatî ser çava re. Kaniya dengbêja bi xêr hatî Mîrza Axbaş bi xêr hatî xwişka min Çîçek destê te ratmûsim. Bi xêr hatî Ebdulbarî Taş Demir ser çava Lütfî. Tûr Şax ser çava ser serara, Dengbêj Îbrahîm ser çava bi xêr hatî, Cengiz Alparslan ser çava ser serara, Îslam Îslam Arslan ser çavara, Serhat Karataş ser çava ser serara, Helbestvanê hêja Sedretîn Yît ser çavê min ser serê min re hatî hevalê Sedretîn. Dîsa jî Cemal Kansiz ser çava başqe êk wisa Yunus Öztaş ser çava re hatine. Kîja êk wiha berçavê min bikeve. Ha, Bismil mala dengbêja hevalê Nîmet ew jî ji me re nivîsiye ji ber ku rastî îro hanê Dengbêj Şehbedîn û Apê Hadî jî ew gere li balê bûna. Lê ku ber cenazekî wan çêbû Xwedê bi rehma xwe şake. Hevalê Nîmet bi rastî jî gelekî ji me re dibe alîkar jî yanî wisa ji dengbêja hez dike jî di nava dikana xwe de wisa cîkî wekî xwezayî wisa çêkiriye em dibê ya şarq. Ji bo dîwanekî çêkiriye spas dikim ji bo wî jî rastî gelekî tişteyê xweş kiriye saeta wî xweş be ew jî niha me goderî dike ser çava re hatiye. Fesîh Bariş bi ser çava ser serara Ferîd Çelîk bi xêr hatî, Mehmet Demir Bîlek bi xêr hatî ser çava ser serara hatî. Her wiha Kîjanî jî Cemal Kansiz ser çava. Raîf Çelîk bi xêr hatine, Cemal Kansiz dîsa jî me gotibû. Belê, ê awha ku ber çavên me bikevin ez bi xêrhatina wan dikim, ê ku ber me nedîtibe jî yanê wisa derbas bibe jî li qisûrê nenihêrin. Em dibên hemû dema wa tê kame digirin dibê tedî dibê tebayî îmam yanî em dibê Allahu Ekber. Erê tevay ê hemî temaşevanê me Allahu Ekber hûn ser çava re hatine ser sere re hatine. Dengbêj Yehya Kirmancî tu jî bi xêr hatî Cemîl Mert xêr hatine. Belê. Min got Parva bikin bila dengê me bigije gel. Ricayê me ji we ye. Parva bikin wele zerara û ji we re tune. Çima parva nakije? Ka çend heb parva dikin? Ya parva bikin ji ya bişeynin grûba re. Bişeynin ji grûba re ana gelekî hevalê me hene. Em bibêjin ji grûba fehm dikin. Bişeynin ji grûba re. Yani hûn xwe parva nekin jî ji grûba re bişeynin dengê me digije gelê me. Murat Taylan ew jî ji we ye. Kurapê min e. He, ser çava ra ew Taylan paşnavê wî bû. Ew jî bi xêr hatiye ser çava ser sera hatiye. Eyvallah gelek spas. Hevalê Şewket. Kerem ke. Keremdar bî em em carna wiha axaftinê xwe jî dikin û em bernamekî bi xwezayî çêkin çêtir dibe. Belê. Demekî wextê ku ez li welat bûm, tedî carekî dawetekî Em hatibûne wan gundê aliyê we kîja gund bû? Gundê Bosta Kendî bû. Li wan dera gundekî e. Tu hatî li wê derê me hev nas nedikir. Yani min wextê ku li wê min gotin yek liha kilamê bavê te dibêje. Got zaf xweş dibêje bi rastî jî. Min wextê mîkrofonê te girte xwe kilam got gelekî kêfa min hat. Heqet jî yanî min dî wisa xweş di meqamê wî de wisa gotinê wî cî bi cî di meqamê wî de gelek xweş. Wî çaxê min nas kir min zanibû ku rastî jî têr û tije yanî xweş stranê dengbêjî gelekî xweş jî dibêjî û îro hanê jî ez dinihêrim bi rastî jî Mesela te gelek xwe pêş da jî xist stranê dengbêja him rabûn rûniştandina te jî sekna te jî gelekî baş e. Sekna te jî gelekî baş e. Ne ku rûyê te dibêjim. Spas dikim. Îca tu mesela ez min çend car di hemî bernama da pirsî Te kîja dengbêjî dît yanî kîja dengbêjî ev ê navdar ev ê navdar tu kîja wana dîtî ez vana hinekî em li ser vî biaxivin. Belê. Mala te ava û kekî rêber te mafê axaftinê da min spasîkî bêdawî jî te ra. Belê gotinê te gelekî gotinê bala însanê dikişîne. Evanê li ser ekranê ana deglet dikin gelo dengbêj Şewket wê kî bêje bi rastî balkêşin van gotinana hewcetî jî van gotina henin yanê merû dikare dubare û sêbare û deh caran jî bêje û eva jî merva ra şerefekî ye. Ê dîtin ê min zeh zêde dît navdar rehmetî kekê Reso bû min zêde zêde dî. Eja ayreten meta min cewî bû ji ber wî zêde di nava malbatê de bû. Meta te li balê bi mêr bû ne? E belê e jina sêyemîn meta min a Sakîne bû. Sed rehmet li gora wan be li miriyê te be. Ji ber wî zêde di nava malbatê de û min zêde dît. Ya duyemîn apê Hecî Husên em bêjin arelî dihat diçû. Belê. Arelî dihat diçû dihat dîwana bavê min Xwedê sed rehmet li miriyê weke. Yanê ew jî û hezkirinekî yanê bêdawî hezkirinekî di nava malbata me de û ji rehmetî bavê min ayreten hezkirinê wana farklî bûn û min ew zêde zêde dît ev piçûktî jî ew min dixist hemêza xwe digot were ji min re kilam bêje tabii min kilam nizanbû min ha ê ê ku di wî demê de min çi dizanibû min ew ji re digot bi min dikeniya digot dengê wî gelek xweş be ji bavê min re digot digot Hecî Sebrî ava dengê wî zaf xweş be tabii ez piçûk bûm tên bîra min û min mamoste Şakir min li welat li mala bavê xwe dît min sed rehmet li gora wî be lê min zêde nedît min li welat dît piştî çûne metrepola li metrepolê li İzmirê jî min gelek cara dît zêde têkilaya me çê nebû ê zorava ê zorava Heysidî qebû ji xwe tu jî rind nas dikî sed rehmet li gora wî be me ew rind nas dikir ji xwe mamoste Zahir welatiyê me bû li ba me bû devamlî me hev didîtin têkilayî çê dibûn a bi vî qaydê belê. Belê em silavê xwe jî ji apê Zahir re dişeynin destê wî ratmûsin Xwedê emrekî dirêj tenduristîkî baş bidê tê. Amîn. Her wiha îro hinekî gundiyê me jî tê de hene ez va dibînim. Serhat Demir Bîlek ew jî gundiyê me kurê hevalê min e. Serhat ji min kilamek xwestiye Serhat tu bi xêr hatî. Û her wiha Reşîd Yumlu evana jî gundiyê min in. Ser çavara ser hatine bi xêr hatine. Te behsa eva Mîrza Axbaş tu jî bi xêr hatî Arya Rêber ser çavara ser serara. Behsa dengbêja kir te behsa rehmetiyê Sidîqo te dî ême nav di Kurdiyê de mesela îllahî o pêra dikin em bibêje Huseyno navê Huseyn Huseyno Remo nizanim Sidîqo o pêra dikin îca ew jî ew jî xwezayî ne kusa xirakirinekî yanî mesela xweşkirinekî ye Em rehmetiyê Sidîqo tedî jê re hem dibin Sidîqoyê Resûla hem Sidîqoyê Zorevayê. Lê dawiyê Resûla seknandî bû. Li Resûla bû. Rojekî ew avekî elozerkî ez ji bo wî bibêm ez zaro bûm biçûk bûm. Ava elozerkî tedî avekî şifa hebû dihatin ji bo gurçikê kevirê gurçikê de falan ew ava wî şifa Belê. Îca jinê gundê me û jinê gundê kêleka me Ûnanê tok bûn bi motor re. Di heb motorê Ûnanê. Bi remoka hatine wê jî zaro bûn giya wana re em hatine wê derê ser wî ava wê derê. Îca xweyê evê motorê dajot ew jî zû da rehmet kir qeza kir Xwedê rehma xwe li miriyê te ke lê Mistefa hebû Mistefa kurê Memedê Demircî ji Ûnanê ew motorê teqla avêt ewsa qeza kir rehmet kir. Mistefa emin yek li palê wî alî newal di arê de li palê wî alî kilam dibêje hespek bi siwarî hate wê du sê heb lê top bûn roniş kilam dibêje Baba kilam dibê ez jî li newalê wê de bem Mistefayê min anî da roniştandinê li ba xwe got tu jî kilam bibêje. Zar me yanî 13 14 salî duyarê de ye. Min çawa kilam got min dê rabû ser xwe got he hey got Xwedê got ew kî be got ji Huseyn e. Erê erê rehmetiyê Sidîqo got Xwedê got ew kî be got ji Huseyn e. Payda Mistefa gazî kir got wela kurê Huseyn e. Got min zanibû got berlî ye. Yanî min li wê derê destpêkê da min li wê dît carekî du sê car. Xwedê rehma xwe li wan ke ew jî gelek henekçî bû got rojekî dîtînekî de rehmetiyê Şêx Kazim jê re kurkekî aniye. Ew bavê min bi hev yarî kir neyse ne hewce em li vira bibêjin ne gerek nake Xwedê rehma xwe li wan ke Xwedê rehma xwe li wan ke. Belê îca tu zêdetir em bibên hevalê Şewket tu zêdetir kî kilamê kîja dengbêjî dibêjî mesela Ebî ê hemî ez dibînim tu kilamê rehmetiyê Reso jî apê Reso jî ê Sidîqo jî ê bavê ema zêdetir tu bandora kî de mayî erê. Welle kekê Rêber bi rastî Ez zêde zêde di bin bandola Apê Hecî Huseyn de mam. Sed rehmet li gora wî be. Dengê wî zêde zêde di qelbê min a dilê min de rû dinişt. Stranê wî, gotinê wî û dengekî xwezayî bilind bû. Ji ber wî ez zêde di bin bandola wî de mam. Tabii stranê wî ez evê pêk neynim jî ez vê hema hema bîna wî ji min were bes e. Bi rastî ez bin bandola wî de min jiyan kir. Min bin bandola wî de kilam got. Kilamê wî jî dibêjim. Belkî pêk naynim jî kilamê wî lê hema ez vê bîna wî ji min were bes e. Sed rehmet gora wan be. Rehma Xwedê li miriyê te ve, rehma Xwedê li miriyê te ve. Ewsana em kilamekî bavê min ji te bigirin. Erê wele em bigirin. Belê. Kilamekî bavê min kerem ke. Saeta te xweş mala te. Hevalê me jî parva bikin ricayê me ew e. Kerem ke. Saeta te xweş. Were canê E canê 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 ax canê wî canê e canê e canê Canê can saet xweş. Canê kurman delalî ka dilê min derketî derê malê hera xwedaye li qacî dîwanê. Hezim heyrana becû balu di dêlê wê girêdanê. Revî belgê tu qedinî mexsed û mirazê miraz xaza li dünyayê. Belgê bi qedîne mexsed û mirazê min û delalî ka dilê el welatê halê. Ax canê ey canê ey canê Canê can saet xweş. Were canê ax canê canê û canê wî canê ê cano ey canê ey canê Saet xweş. Cano kurman delalî ka dilê min derketî derê malê nizam çaqa bi me lûle bi me deye mitalekêr. Ez ê di nava heval û hogirana rûniştim min ê li din tel û girêdana delalî ka dilê xwe temaşe kir. Lele kizî ji karê min hebû min ê ji bona ten mala bavê xwe da û tu kar nekir. Lele zeriyê li jêrê dua min bû li jorê xaliq rebê alemê qeder nekir. Ax canê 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 can. Were canê axe canê canê û canê wî canê cano ey canê canê Cano kurban delalî ka dilê min derketî derê malê heyra xwe daye li ser kevirê kerkevîrê. Kewa min a goze jê barda xwe daye û serê lûnê. Kodî ji nana heramî neberdî mêra li felanî gundê gojê barda xwe de serê lûna gogeçînê. Lê lê zeriyê dore zû dima dagiremê alemê bixwazin belkî Xwedê gotiyê mêra waste bistîne. Ege gotî ji nana heramî nemerdî mêrê te bimire. Li dinyayê xem û xeyalaneke îsal bira kolozê min li şûnê ax canê ey canê ey canê Were canê ax canê canê û canê wî canê ê cano ey canê ey canê Saat xweş be. Saat xweş be, saat xweş be. Ez ez bibaşîne. Na ez bawerim ewsa hinekî kilam bibêjî vedbî. Yani heta ew germ heye ne heta ne germ nebî. Saeta te xweş. Erê, saeta te jî xweştir be. Eva dibin, eva tiştê wisa dengbêjiyê da dibe dixwazî du hepsê hevserhev bibêje ku vedbî. Kerem ke. Kerem. Saeta te xweş. Were lê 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 ax lê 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 gidî lê lê gidî lê lê Werî lê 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 gidî lê lê gidî lê lê Werî lê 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 gidî lê lê gidî lê lê way ax lê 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 ax lê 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 gidî lê lê wela tu şirînî lê lê way way. Canê can saet xweş be. Lê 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 beja te zirave lê ejdara biyê gidî lê lê. Delalîke dilê min swarê bozekî kurî ça ça lê li cariyê gidî lê lê. Ez ê rabim çime binya mala wa lê çi pêşiyê gidî lê lê. Min ê destê xwe bê te dizgînê hindemê xwe gire saqa bê zengiyê gidî lê lê. Lala kuro digo cezî kodî şindone heramî ne merdî mêra tu yê bigre destê min ev birevîne bavê li zoza ne lê serê ciyê gidî lê lê way way lê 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 ax lê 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 gidî lê lê weyla tu şirînî lê lê way way way. Canê can saet xweş be. Şirî lê lê beja tezra be lê gula çiya girî lê lê. Min ê fîsanekî şirîna xwe ra dabû li ser telal başî wî lê ser terziya girî lê lê. Ez ê çime cem tezî min got bextê te Xwedê ketime keda fîsanê şirîna lê bibe çiye girî lê lê. Lolo kuna digot keda fîsanê şirîna te îro bi hepano ta lê çar mecdiye girî lê lê. Min got perdê ez ê bextê te Xwedê ketime perê min tune. Ez ê sê panotê te bidim. Çar panotê te bira bimîne heya mala şirîna min ji zozana vegeriya ê gidî lê lê. Lê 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 ax lê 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 gidî lê lê wela tu şirînî lê lê way way. Vay saet xweş. Saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be. Ne hêdî hêdî meriv saxê ved be. Ka destûra te ez navê dîsa çend heb hevala bibêjim ê ku dû tevlê bûne. Mustafa Narîn tu bi xêr hatî, Yusuf Kaya bi xêr hatî. Ser çava ser serara Necda Alak Güneş tu jî bi xêr hatî ser çava hevala Besna Rûs jî her tim mera ye. Ser çava ser çava. Tuncay Tuncer tu jî bi xêr hatî ew jî ez bawerim ne şaş min gundiyê me ye ser çava hinekî sûret piçûk dixwîn ji ber wî qasî xêr hatî. Rehmî Gür ji bo bavê min wana tiştekî gotiye rehma Xwedê gotiye bi Hecî Sidîq be Hecî Husên be rehma Xwedê li miriyê te be rastî jî. Wana însanê civaka bûn. Cemeta ku ew tê de bûna him kêf û henek hebû, kilam hebû. Rastî jî ew cemet jî gelek xweş bû. Xwedê rehma xwe li wan ke. Hemî dengbêjê me jî ku çûne ser dilovaniya xwe. Rehma Xwedê li wan be. Seîd Beyaz Yildiz tu jî bi xêr hatî ser çavê min ser serara. Welî Welî hevalê Walî tu jî bi xêr hatî ser çava ew jî ji gundekî kêleka gundê me. Daweta wî jî min lê xistiye zaf zû da ez bawerim 87 bû 87 bû 88 tiştekî wisa dat wî daweta wî jî ez lê da tê bîra min. Efendî Bîncî bi xêr hatî, İlhan Bîngêl bi xêr hatî, Mustafa Narîn bi xêr hatî, Hikmet Bîngêl bi xêr hatî, ser çava ser serarat. Gundiyê te û gundiyê me hemî kî an hayê me temaşe dike, tevayê cemaet. Tevayê îmam hûn tev hemû ser ser çava re hatine. Belê ez Ca destûra te be gula biharê tu jî bi xêr hatî ser çavara hevala hêja. Destûra te be kilama kinê ji min xwestibûn caranê çawa bû me îro ji min nexwestine ez şaş mam. Niha dixwazim tu mereq neke. Erê. Erê. Erê wele kerev ke kinê ji me re bêje. Heyla kinê heyla kinê heyla kinê li minê Gelî biranû erqedeşa dibêjin singo mem kê denalî kê dilê matiye ser dikanê Hesen kê û Batmanê firotinê Dekim ne ixtiyare be te qariqa tevran û bêra ya dêr veşartinê Kalekî min ê babayê emrê û çûye 140 salî ya dêl ber mirinê Pêşe çend pismamê me hene dengar deynê xwe ji wan dixwezin hatine Gidî lê li hînkirinê Lawikey me evdala xwe de îsal ev sala xwe tavêje deriyê mala bavên dayê çimayê ax min adinê Wezin bêjim mala lawkêm cehneme boyê Xwedê Hûn ê dest bavêjin kêrkî bavêjinê weylê. Kinê kinê me weylê kinê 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 dibe ya de rebenê li dinyayê çima min adinê. Kinê dibe ya de rebenê li dinyayê ez jî kinim wayê nedirêjim. Ez ê mînanî takî rihanê dev golê de şaxê xwe da bêjim. Ez rabûm çûme Cizîrê mala Şê Miheme Qedrî dayê min tobe kir. Sê salê min wê qediya min kopanê bi tevê tizbekî wayê Sofyayê gidîlê min peyde kir. Sê salê min wê qediya min bêriya kambaxê gundê malayê bavê xwe kir. Ez da geriya me li ser gundê mala bavê xwe serkaniya binya mala min destmêj girt û kar û barê. Gidî lê li mêja xwe kir. Min dî ki na min ê dela bi meşekî giran hatiye. Yadê wele min xweş bîr kir li ser milê rastê nefetilî lê silav nekir. Hingî derî gundî malê cînara henekê xwe bi min û te kir. Herçî kesê derdê mehbetê dila nizane. Ya de wala min ji toplima sofî mirî da min zêde kir. Ax weylê kinê kinê me weylê kinê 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 dibe ya de rebenê li dinyayê min dil kete û feyde nekir. Canê canê. Canê can. Saeta te xwe deng û dilê te sax. Sax bî gelek spas dikim. Mala te ava be. Ez dizanî mesela ev kilama Miradê Kinê Xwedê bi rehma xwe şa bike. Amin. Kilama Miradê Kinê ye. Lê evî li Serhedê anîtina Serhedê bi bi vî tarsî gotin Cayit bû. Yani Cayitê birayê min dengê Cayit. Ca eva mesela ev tarzanê tarza Cayit da min got. Belê. Saet. Mala te ava. Saeta te jî Em germ ne em sar nekin. Em germ Erê. Saeta te xweş. Ya te jî. He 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 he. Hevalê hevalê Gulava tu jî bi xêr hatî ser çavara. Kerem ke bibore. Ser çava. Şêrê delal mi go ay ezeşê Wile ne devre nemane nemane vay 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 Ez ê rabibere xwe bidim bajara Diyarbekir Îro girekî qesaba bigrem serê dilê Wile xwe qelê ji emane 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 Kekî rêber ez ê ewqa geriya me li dara dinyayê min nediye yekê derdê û ji derdê min pirtir be qasekê li kêlekê rûnê kula dilê xwe jê rayê gelo têr bibêje wax eman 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 Şêxê tu delalî Şêxê delal min got ay çi Kur'an lê mala we da eman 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 Heyra min got behra Wile singê te da eman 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 Min êj bona çavê belek bejna zirab le çawa dünya gediye wile axirete da eman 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 Ah eman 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 Şêxê tu delalî Şêxê delal min got ez ê çi bikim lê ji xeber dana wê eman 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 way way Ez êm heyrana xizê mazêr ay şirika xwe berda li ser kokê lê badrana wê emanê mayê nemanê ma Lê lê qîzê ez ê ewqa geriya me li dinyayê min edî mînanê te horî rabe wê gelo ji însana wê eman eman neman ema wê ax eman ema neman ema eman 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 Şêxê tu delalî Ve canê can saet xweş be. Saeta te xweş be deng û dilê te sax be tu her bijî. Ya li min ez xwanî me Ez xwaniya meyro kaçıncı me Ez ê bi dilekî da bi ser meyrema xwe da bengî me Nexweşxana Diyarbekir de ez birî kurî maxlimê Axliminê bê xwedî me Hey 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 canê can saeta te xwe canê can canê can Saeta te xweştir. Ka ez sar nekim ema deheb li pay hev bibêje. Kerem ke. Hey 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 Xezal hayra zibeye İro tuşte jikamre Ay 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 Ca tu neber Canê can saet xweş. Gudî malî cîran û sal pira sed û sî sorî mala bavê mirdvanê sar bûne heyrat dikerabe. Lere cerde xezara ama İsal bu hasane mera musane kema khoya goze sandiye ez irob qemiş nabe le tüke arde ama ev Akha ev tu xezala min Acina ama ev Canê can saet xweş. Xezal hayra zibeye İradile bu fenane feteki avre Ay ay Can asimana Saet xweş. Yewê minê gozenê gogeçîn nexuya bû Heyra bi tevê kolê Ax berîvana xezala ama Xwedê Rebê alemê belkê ji fesad û şeytanê gundî me ra hile de qeqebû neke. Girtin destê min û kewa gozen îro rakirin li ser Ari zimana xezala ama Axa ev tu xezala min ya Ardina ama ev Saet xweş. Afiyet be. Hey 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 Lele xeryam goy ez çimki Eller malu mülka deliyel deliyel Kegirbe mini yareki girdi. Ellen mehele gavi deliye deliye Lêlê kizê min got heyatekî zana xwe anî bîra xwe reve min xortayê dike Elê xwe te dike Delîl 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 Ewî delîl ez ne Canê can saet xweş be. Lele kızım goy te çavraşi Elle biri kore vi deliye deliye Îro çavê te beleke singê te spî ye li venanî peltekî berfa li li kosorê wî deliye deliye Lêlê kizê ez ê werim tejdî bavê te bixwazim eger te daye ji xwe daye eger te nedaye bigirim destê te birê bînî ele destê zorê delîl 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 ele te bor sorê. Canê can saet xweş be. Lele kerya me goye ente çevreci Elle biriye puşiye vi deliye deliye Heyra min got çavê te veleke singê te spî ye li penalî peldekî berfa li çayê bûşiye wî deliye deliye Lêlê kizê ez ê teka çavê te yê reşû biriyê belek nakim. Heya negri destê te neke li ber darayê levî dergûşê. Delîl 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 li te çav reşiyê. Lele kızım goy ente çavracı Elle peşma el kemi vi deli el deli Delali kedemen Cemalî cînere Lê li ser teliyê wî deliyê deliyê Heyra gava bi royê çavê bi çavê delalîka dilê min nakeve Kekê rêber hêvî darim belkî sêpayê şevê Li herim xewnê Delil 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 ew delil ezimle. Saeta te xweş be deng û dilê te sax be tu her bijî. Saeta te jî xweş. Dîsa jî bi destûra te be gelekî hevalê ku nû tevlê bûne. Kadir Tokman an tu jî bi xêr hatî ser çava Seîd Çoban tu jî bi xêr hatî Henîfî Temûr tu bi xêr hatî Abdullah Abdulkadir Güzel Yüz ser çava ra ser sera ra hatî başka kî hebûn êwsa berçavê min ketin Bayram Şahîn tu bi xêr hatî Dengbêj Emerê Enteqê apê Emer tu ser çava ser sera re hatî. Gelekî hevalê me yê rastî jî dengbêjekî gelek xweş e. Tekîn Güler tu jî bi xêr hatî ser çava ser sera re û gelekî kilamê wî yê xweş jî hene. Ez gelek. Dibînim gelek kêfa min jî jê re tê. Çend car bûye mêvanê me jî, saeta wî jî xweş be. Belê. Dizanî hevalê Şewket. Kerem ke. Keremdar bî her wiha koma çiya Hikmet ew jî bi xêr hatiye ser çava Dîlan Makû tu jî bi xêr hatî Reşîd Baz bi xêr hatî ser çava Zekeriya Önal bi xêr hatî Dengbêj Yilmaz Toprax tu jî bi xêr hatî Saxlam Eren bi xêr hatine ser çava carna wiha ber çavên bikevin dîsa ji xêr hatine we dê her tim jî em nikarin sa sar dibe. Biborin, qesûrê nenêrin. Min got hevalê Şewket tu demekî hatî Fransa jî ne? Belê mamoste demek hatim Fransa belê. Tu çend sal may li Fransayê? Ez nêzîkî sê sala mam. Erê. Tu qet hînê Fransizî bûyî? Un peu. Un peu. Trois Trois Erê saeta te xweş be. Fransizî zimanekî zor e rastî jî. Ez dema çûme ez ez hatim vira ja me ji bo mektebê min got ez herme mektebê hinekî hînê ziman bibim. Belê. Ê ka tef yanî ê mîna me biyanî ne. Aynî. Mektebê da öğretmen mamoste yanî öğretmen bi tenê Fransız e wanê dina tev biyanî ne. Tev mîna min ew jî ziman nizanin îca gelekî jinê ereb hebû. Jinê ereb hebû qet nedisekinîn yanî ema devê wan diçû dihat. Min rojekê ez çend me çûm yek kelîmekê Fransizî hîn nebû şeref. Yek kelîmekî ha. Min hîn nebû di mektebê de Ez du sê me wisa mam piştî wî de min got ez mektebê berdidim. Êretmen ji min pirsî got çima berdî? Min got ez hatime vira ez hînê Fransiziyê bim lê ez ana super erebî hîn bûm. Min got çawa? Min got çi gelekî la jinê ereb hene bi erebî mijûl didin wellahî ez erebî ana ji te re dikarim min got ez xitim kim yani işte mijûl bidim lê wela ez Fransizî min ez qe hîn nebûm min mektebê berda yani ez neçûm êdî min terika rastî zimanê Fransizî zimanekî zor e ji ber ku mesela carna sê herfê wî sê çar herfê wî yek herfek tê xwendinê Saat xweş e belê. Em bibin bajarê ana ez li wê me navê wî nivîsa wî Bor D E A A U X. Nivtê Sada da. Em ba mew bor. Wextê ku bixwînî Bordeaux ê pekî ew E A A A U X ew çû ku derê ew tev O tê xwendinê. Ewan tev ew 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 nîvê wî O tê xwendinê. Tev dibire yazikî bi girtla G belê. Bordeaux. Erê mesela R G ye tê xwendin. H em bibêjin Hasan. Hasan ew Hasan nayê gotinê. Asan, asan. Ew heyê heyê naxwîne heyê derbas ke asan. Derbas ke. Heyê da dest pê dike. Heyê re nayê xwe. Mesela re tu ana Fransız bikujî re kelîma re nikarim bibêjim. Dibê Na, re nabêjim na. Erê. Erê. Saeta te. Bordo jî Bordo jî şehrek gelekî xweş e. Ew ew çemê wî ez gelek çûme ber çemê wî jî. Wîna çemekî mîrabê saet xweş. Bordo ew ke bajarekî dîrokî ye. Ji ber ku yanî Fransa kultur baş kentiye. Ji ber ku bajar em bibêjin hinekî bîna hene 500 sal, 500 600 sal dîrokê wan e. Belê. Dîrokê wan serê nivîsandiye. Ê ava li nava Bordoyê jî ew ava li nava Bordoyê Ew mesela em bibên 12 saeta were 12 saet jî ew hatê. Carna ganayî mesela hinekî milet heye dibê yaw dibê ew ava jî çawa dibe. Rastî jî mesela em bibên îro hetan ya nîvro ew here ji nîvro hetan ya sibê ew kê yanî wisa ca nîv roj ew hat çend nîv roj jî ew hat çe çep û rast. Gelek şêlû ye. Me wî pirsî çima ew avosa diçetê li cîkî diherike nava behrê. Diherike nava behrê îca behr ka ku tav dertê û diçe ava yanî şev û roj behr ka radibe û rotinî îca demekî wextê ku rabû av ters fetile wextê ku ronişt av ava fetile. Saeta te xweş. Ava wî ew e. Erê wele. Belê em dîsa stranekî ji te bigirin. Erê wele em bigirin lê ev çi dikiriye? Gel li benda me ne. Erê. Erê. Kerem ke. Bila parva. Parva. Parva bikin. Kerem ke. Dadaye xendaye daye daye e daye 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 vay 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 Gulo Dikremo go huzaye xenge xweym reve me zê diçime hezo farqîne me canê wêrayê mi go birayê xêj diyar de revenê li dinyayê kesekî nebe dêrayê Ez ê geriya min bacar bi bacarê diçime hezro farqînê ermediyanê wêrayê li ser dikanê terziyan û heciyayê min ê ji peyayê mala nêsira bazar dike hale tacetê herbê ji bavê xezebê re bazar dike sê qor fîşengê feda ya lo qeytanê kêrayê. Canê can. Belkî kula Xwedê bi kul be, bikeve mala faro mala qut û mala dîboy. Derbekî ji xalif ta li berî bedena kekê min dane. Ca tu rabe ecêbê giran ber çavê xwe bibîne. Ew ê nav destê catê xanima bigirin, ji birca belek derbixin, bidî çavê min marûmê lo bigire bide mêrayê. Ez nizanim bêjim nemînim ji kê rayê Ez ê nemînim ji Xalidê Zavara Rizgarî Axa Mehmed Elî Sekana Swara û li pêşiya eşîra mala Fara mala Quta ji mala Dîboş berbenda Mehmed Eliyê Reşkotî ji mala bavê min Gulî Gurê kesekî nema ji heyfa re dayê. Saet xweş. Wîn dadayê xedayê dayê dayê ê dayê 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 Guloba dikiremo digo huzayê xwengê xweng re bime zê diçime hezro farqîn el me ciyanê wêrayên li ser dikanê terziyan û heciyayê min ê ji peyayê mala nêzira bazar dike hale tacetê herbê ji bavê xezebê re bazar dikir qeytanê kêra sê qor fîşengê mîratê evî dalyayê. Min ê deneqî peyayê mala bavê xwe de xewnekê dîbû di xewê de û min dî xizêma bozê min qetiya şana serê min lefiyayê serê di bok û berana sîtina mala bavê min da dikeliya heyra yek ma û cîda yek wez geriyayê ez ê xwe vedim kuraniya bi şêriyê pêşiya eşîra mala faro mala qut û mala dîbo ez ê bibêjim bejna kekê min zirave. Li felanî zêrekî reşadî meriv destê xwe bavêje bilind dike li dinava komê ziran û mecîd bela. Ez nizanim bêje nemînim ji kê rayê ez ê nemînim ji Xalidê Zavara Rizgarî Axa Mehmed Elî Sekana Swara û li pêşa Esîna mala Fara mala Kuta Ji mala Dîboş berbenda Mehme Elî Reşkotî, ji mala bavê min Gulî Gurê, kesekî nema ji heyfa ra li me qeliya lay. Saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be tu her bijî saet xweş be saet xweş. Dîsa jî hevalê İlhan Uğur tu jî bixêr hatî ser çavara ser serara. Can he, Can Hercan. Can e Hercan tu jî bixêr hatî. Muzaffer tu jî bixêr hatî ser çava ser serara hatî. Medenî Güler tu jî bixêr hatî. Ser çava ser serara hatine. Cahit Yaprax ser çava. Her wiha Tekin Güler gotiye kilama welatê min bêje kilama welatê wî kîjane nav ewî nizanim. Mamoste ew stranekî ê Mahmud Qizil hebû ewî çêkiribû lê bi rastî ewî zêde negot ey welat ez her carna dibêjim ew ya xwestiye ey welat. Erê ka Ewal ewal lazim e lazim e hev tembûrê bêje ama ku tembûr ana amade nîne nizam. Başingê em jî em jî lêborîn jê dixwazin. Em ê inşallah ez ji ra bikim yani ez wî naşkînim ser çavê xwe ji ra. Te behsa tembûrê kir ez stranekî tembûrê ji te re bibêjim. Erê wele yek bêje yeka xweşik. Dikim nakim tecbir nakim bi şev bi ro qet xem nakim Dikim nakim tecbir nakim bi şev bi ro qet xem nakim bi stran û bi dengê xwe nikarim pesnê te bidim. Bi stran û bi dengê xwe nikarim pesnê te bidim. Vay dilberi çi delalî Xweşî û rindî ji te dilbarî Vay dilberî çi delalî Xweşî û rindî ji te dilbarî Feqiyê Teyra Ahmedê Xanê Behsa te dikin li dîwanê Ceger xûn Elî Herîrî Bo te dinivîsim dîwanê. Ji Dêrsimê heya Wanê diherikî çem û kanî. Ji Dêrsimê heya Wanê diherikî çem û kanî. Newroz e gel çû seyranê. Zû kin bigirin em dîwanê. Newroz e gel çû seyranê. Rabin bigirin em dîwanê. Vay dilberê çi delalî. Xweşî û rindî ji te dibarî. Vay dilberê çi delalî. Xweşî û rindî ji te dibarî. Feqiyê Teyra Ahmedê Xanî. Behsa te dikim li dîwanê. Cegerxûn Elî Herîrî. Bo te dinivîsim dîwanê. Wey can, wey saeta te xweş, deng û dilê te sax be. Saeta te jî xweş be, tu her bijî. Ev strananê te dî dibê Cegerxûn Elî Herîrî. Yanî Elî Herîrî zanî ji xwe çi ye. Belê. Stranê dewsa dibêje yekê roje kilam digo, digo Elî Herimî. Ji xwe ve digo Elî Herîrî, digo Elî Herimî. Herîrî digo, erê. Herîrî, belê. Erê, Belê. eger ku tu amade bî ji me re hevalê Ebdulkerîm Timo tu jî bi xêr hatî, ji me re stranekî emsa sar nekin. Dibe? Ser çavê. Erê. Ser çavê, ser serên kerem kir. Kilama ê Apoyê Rehmetî, kilama Aydîlber, yani dengekî êlî, yani dengek bilind e bi rastî, yani ez carna dibêjim jî, lê feqet wiroy min zeh mereq kir, min di YouTubeê de min gava lê temaşe kir, yaw ez wî kilamê zeh bi kêmasî dibêjim. Ez tiştek ji te re bêjim, na rica dikim liha misada te be. Te behsa kilamê bavê min kir, kilamê bavê min anha YouTube'a min, Ozan Rêber YouTube'a min bişopîne bila milet. Kilamê bavê min ê ku li piyasê tune, ana wana vîdeo çêdikim min avêtiye eva serê çar pênc rojî ye. Heta kilamekî jê 270, 280 hezar hemen hate temaşekirin jî. Hem li ser dengê rojê hem li wê derê parva dikim. Yanê ê ku ji bavê min hez, yanê hezkiriyê wî dengê, dikarin YouTube'a min Ozan Rêber di wê derê de lê binêrin. Kilamê wî, min ana kilamê wî ku piyasê de tune li wê derê parva dikim. Kerem Saeta ke. te xweş. Bibore, qisûrê nenêre, ez ketim nav Ha, axa. estağfirullah, estağfirullah. Saeta te xweş, belê. Saeta te xweştir. Îca min ez gava dibêjim piştî wî min gava rind guhê xwe dibê ez hinekî gotinê wî bi kêmasî dibêjim lê tavê min qabil emîna wî nikarim bêjim. Sed rehmet gora wî be. Rehma Xwedê li miriyê te be. Hî, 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 hî. Kêrhatî ser çavan. Kerem kî. Ay le dilber. Canê can. Ma şehidî ca tu rabe ser xwe. Heyran çava bişkenîne, bizga bi Kurdisîne, eynî kiyê tu dayne ber xwe. Saet xweş. Ay le qîzê. Lê min got were ez ê ji te re destê xwe li kilamê qedîm xim. Dûrî çavê belek bejna zirêm. Carê tu carê li dinyayê min got ez navê zewacê nanim ser xwe. De yar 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 felek yar. Canê. Aile dilber Ma şevdi cadrabe Hayrameli payze zozaban ya le zozane mecirade Xam belindira mîsewra li zozanê Serhedê li Şeredînê daw gerand biskê xwe diweşand belkî kula xwe nêve kulve bikeve mala Mamedegê Mîrê Tatosê çawa girti destê min û delaliyê dilê min jev qetand. Ax Erabî Xwe ber beglerê axalerê em hela şêriyen ez ê bibêjim gilyan û bextê we xwedê ketime eva qicê gundê xwe temî kin çawa xordê gundê me hela din dîlbe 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 Dilber, dilber, eman yaman yaman, dilber, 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 kral gundo. Aile dilber. Ma şevdi cadrabe Hayramedi payze çiyabad giril ciya İramedi çay mezi bad giril çaye Bücük çaye bücük gazi dikiri hurdeviya Digo mala ve şevtiyo levra Bücükün akli ve na gece hamudera hamuciya Le payze zozavaniye ve zozane da geryane khaniya Le payze zozavani me zozane da geryane khaniya Hayra bine khaniya pisin Dertin vara kram ke rengi bazeriye Ah dilbe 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 Eman yaman yaman dilbe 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 Kram gundo Saetet xweş. Aile dilber Ma şevdi cadrave Hayram me var gire Danine li zozana li zozane jori ke kiribe Danine li zozane halu reşke Aile kıze لم قوات لي بيجي طيبان ممي حيفيني مربالي شود جباردا حيراتنا عدلنا قزيتنا دا سنة بلال ومشكي Aile dilber لم قوات وانا الرام وسانا كل خالا گردن ازرا لجانه مکرم که کزی eva velat خریبه Evali hogre ve tamamı çineşim murade derbaz bine bira şu şeka orta hadın draneşki. De yar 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 yar. Ah yar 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 felek ya. Ha. Saetê xweş bê. Saeta te jî. Wey dilber. Canê, canê. Çavreşe brûqeytanê kubarta çavreşe yaman brûqeytanê. Ca, ca. Leqize mi gote sing sipye minanî pelekî bebra çiyayê ser sîpanê. Erê vale. Rû bedebûna ku mil te dît gelekî camêra terka helalê xwe dane. Gelekî camêra jinê xwe berdane dilo yar yar yar. Abe dilo yar yar dilo yar yar dilo yar yar milê le bila Xwedê yar be Dünya alem delalî kêdirê bira tevne yar be tevne yar be. Erê wele. Mi got çav reşe çavê reş delale kumar te çav reşe yaman çavê reş delale. Erê wele ku belane. Leqize hewqalê dünyayê digeryam derema kine subhanî ji çavê reş û beleka tim û tim zêrane. Xwedê Rebê alemê mêrê camê reke tora te xeşînê te ecemê te sêwiyê te bîlmezê te nezanê dilo yar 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 Abe dilo yar yar dilo yar yar dilo yar yar Le bila Xwedê yar be Dünya alem bimnu delalî kêdirê mira tevne yar be tevne yar be ay ay. Hevalê Şevket te sar neke. Te dengê xwe biriye. Te dengê xwe te biriye û ji wê derê ve bikî baş dibe. Belê. Temam e. Na, na, na. Ew destê xwe li ekranê xe û dixuyê. Te deng biriye? Ha, vebû. Tamam. Saeta te xweş mala te min dengê xwe qebatî min gora dengê min nekeve nava stranê te û ez bi xwe jî rind temaşe kim. Kerem ke. Mala te ava saeta te xweş. Sağ ol. Hey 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 hey. Lele xane Kırrebeni Hayra müştera nego bere xane de Bazı da şevd ve lal bi korel bi yani Vay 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 Canê can. Man acira şevrem şevreki girandani çüne peşa bawe xate swar e xeribe Kule tübük bilmi bikemi mala fesad şeytana derbeki li beri bedena keke dane Şane şini keke mili dünya geleken evi xoş beni gelek daral meydanı merdi kuşten Akıllı milli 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 seridani vay. Lo ke koy oy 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 min eli vay. Hayran tenali delim xevna şeve hanine kanu berseni agidi maraba ve xanunir de bera kedme taye. Li birîna kekê min kure xedane je vada kewê dide kewê naxwe axin li min li min li min li min ye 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 kewlî nayê. Canê can. Lele xane xerrebenê Heyra mişterane go berê xwe nede ê bazî da şew di weyla li min korê kevrê çekayê Îro jê berdam wenda kir civata maqulan û mîran val wîrekayê Kulê tu bi kulbî bikevî mala fesad û şeytana derbekî li berî bedena kekê min dane. Min ê gava bala xwe dayê min dî xwîna gevez dilov dilov diniqutî. Ax hey wax li me ye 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 selvin çekayê way. Lo geko yo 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 Heyran ji tena li tê li min xew nayê şevê hanînî kan û bersinê egîtî mala bavê xwe rûniştin pê re ketme tayê li birîna kekê min kune xendarê jî varda kewê didmê kewê naxwe axin li min li me li me ye e ye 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 kewlî nayê. Herê bira ku. Min dengê xwe birîbû saeta te xweş be min deng birîbû bibire. Saeta te xweş be her wiha hinek hevalê ku nû tevlê me biye dengbêj Hikmetê Doda tu jî bi xêr hatî ser çavara ser serara hatî her wiha mamoste Armanc hunermend Armanc ew jî me temaşe dike ser çava ser serara hatiye. Yunusê Staş tu bi xêr hatî ser çava Harun Akarsu bi xêr hatî ser çavara Zekeriya Ünal Murad Koç bi xêr hatine. Mehmetullah Aydin bi xêr hatine ser çavara ser sera Cüneyt Aydin tu jî bi xêr hatî. Belê ê gaha berçavê min ket dîsa jî ez bi xêr hatina wan kirim bi xêr hatine ser çavara ser sera hatine. Belê saeta te xweş be hevalê Şewket rastî binê em me me saet û nîvê xwe bi ser xist saet û nîvê xwe bi ser jî xist qe me nizanbû çawa jî derbas bû her wiha ez viya bibêjim îşevanê di heb mêvanê me yê dinê jî hebû ji ber ku yanî merfekî wan çûbû rehma Xwedê Belê. Xwedê bi rehma xwe şake apê Hadî û dengbêj bi navê bîra kir bibore. Mêvanê xwe min bîra kir, min navê wan bîra kir. Wele bîra min jî çiye mamoste. Erê. Şabedîn, dengbêj Şabedîn û apê Hadî, dengbêj Hadî yanî îro hanê yekê merfekî wan çûbû rehma Xwedê. Xwedê bi rehma xwe şake. Amin. Anî dan ser navê wan pîra kir. Saet xwe. Sed rehmeta xwe li milyon inşallah. Rehma Xwedê li miriyê te ve li wan jî bibe. Her wiha dengbêj Mehmet Can Tepe ew jî bi xêr hatiye ser çavara Deniz Akça tu jî bi xêr hatî. Can her can ser çavara. Belê. Kekê Rêber bi destûra te û hevalekî kilama Ey Welat xwastibû bi rastî carna li ser malpera meriv dexwazekî min bixwaze ku neyê cî jî meriv hinek jî parî xemgînî çêdibe û ez bawerim gelek însan li benda vî stranê ne min jî lêborîna xwe ji te û van kesê li ser malperê xwe hewcetî ew e van strana pê tembûr werin gotin lê mixabil ku tendûra min tembûr amade nîne ez ê dîsa ji bo dilê te û ji bo temaşevanan wî stranê bêjim te gava din got te got saet û nîvê me ser ketiye mînanê tê hêja rê îdî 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 li pêşiya me kim bikî em ê werin dawiya bernameyê tabî em ji gel têr nabin bi rastî ez dixwazim dexwazî wan bînim cî. Belê, serçavê min, serserê min Umit Adalî, hevalê min Umit Adalî ew jî bi xêr hatiye. Kevirê giran tu jî bi xêr hatî ser çavara. Kerem ke hevalê Şewket te gotiye ez kêfxweş dibim. Ez kêfxweş dibim. Erê ser çavê min. Kerem ke. Ey welatê me xweş e pir û pir şirîn e. Weka gul û sosin û rihan û çîçekê pir bibîne. Heyraş bûna welatê me dilê me bi xeme le bi kule bi kedere bi birîne. Ev ê terka welatê xwe nake heyanî neyar û xurêt. Derê me temama jê keye xwîna me li welatê me bijîne. Gidi dimrim welato welato yo. Min e sebre lê ne tebato yo. Ewa dostê me ji me re digirîn kêfa ne yar û xurêja li me hato. Canê can. Welatê me xweş e pir û pir zengîn e. Tê de hene gelek behr û akçem û kanî ne. Hera ez ê çi bikim qe Siûd û li îxbala me Kurda qe tunî ne. Ev terka welatê xwe nake heyanî neyar û xûnrêj. Serê me temama jêke xûna me li welatê me bijîne. Gidî demrem welato welato yo. Min ez ne tebato yo. Çawa dostê me ji me re digirîn kêfa ne yar û xurêja li me hato. Me deng û dilê te sax. Ay welatê me xweş e temamî bi av û dar e. Têda hene gelek behr û le çem û kanî û avê sar e. Nayê bîra we bav û kalê me serê çene qelê da temamî ketine di binê axa sar e. Ev terka welatê xwe nake heyanî neyar û xûnrêj. Serê me temama jêke xwîna me wek baranê li welatê me bibare. Gidî dimre welato welato yo. Min e sebrê lê ne tebato yo. Dostê me ji me re digirîn kêvane yar û kurêja li me hato. Saeta te xweş deng û dilê te sax be te her te her bijî saet xweş be saet xweş be Fesî Goma Xan tu jî bi xêr hatî ser çavara belê Mursel Mursel Aslan tu jî bi xêr hatî ser çavê ser Fesî tu jî bi xêr hatî Goma Xan. Belê. Ser çavê min. Min got em hêdî hêdî em dixwazî du saetê xwe temam kin. Hê 20 deqê me heye. Em du saetê eger tu aciz nebî em du saetê xwe temam kin. Tebî îro hanê di heb mêvanê me dinê jî hebû wekî me got. Ew şev tevlê nebûn ji ber ku merfekî wan çûbû rehma Xwedê, Xwedê bi rehma xwe şake. Lê Amîn. Mesela ez mam ez û tu ez û tu em du saetê Erê. Ez Erê wala em temam ki belî. وده حيران حيران آه حيرا حيرا مربني Canım canım. حیران مگو بهاره آیله خوش بهاره حیران Canı. مدی باب قفی سرکانیه آیله هات خواره حیران سالا پار دوران دورانا بابه فقری بو ایسال چواب دست بابه فقری گرد شاندنه گلام شا شوتی عقل قاد جواره مربني مربني مخير نبي عقل مال يأمني Canı canı. حیران میگم برفنگ باری سری چیا کلام و شهر شوتی آی لو کریه که حیران Canı can. شوق شمال ده بجدو مالا بابی فقیر آی لو دبرقی مربنی خوزش خیره مالا خودی را خبره سر خیره ماتا بگو تانا بابی بخیش کلام شا شوتی عقلات که بردای مربنی مربنی مخیر ندی عقلو مال یامنی بجني بجني له بجني بجني له بجني له بجني له بجناكي بجني بجني له بجني بجني له جلو زريم تجمالاكي lê û bejinê lê bejinê lê û bejinakê çi delale lê û hatin derda lê û gelo derya bejinakê ez şabûna lê û rabûm derda lê û bejinê lê bejinê lê û bejinakê ez şabûna lê û rabûm derda lê û gelo deryam bejmalakê bejinê bejinê lê û bejinê bejinê lê û bejinê lê bejinê lê û bejinakê bejinê bejinê lê û bejinê bejinê lê û gelo deryam bejmalakê. Saeta te xweş, deng û dilê te sax be, mala te ava. Ya Erê te jî wele zeriyan tê mala kê. xweş. Saeta te jî xweş be, saeta te jî xweş, tu jî her bijî. Em stranekî dîsa ji te bigirin. Erê wele em bigirin, lê em nagirin. Kerem ke. Erê wele saeta te xweş. Zorbey Erez tu ser çavara hatî Xiyasetîn Demîr e. Tu jî bi xêr hatî ser çavara. Zorbey Erez, selav û rêz hetanên bajarê Stenbolê. Ser çava ser sera. He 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 he. Lo adikola la Şeregî ce ûl gerasîmo li beza mazelê mazela Lolo bikare Heyra min dî komê Hesena peya li dî sara Lo bine rêze Meriv xulama xwe dike fenanê Ebdulezîzê Bavila Elkê ji bo Sibhanê welofa xweşmina serê xwe dixin nava dêlê û jêvenekiyayê. Heyra rojê doxil me giran berê xwe bîra tik bilê ma û serê lo nagwe ez ew li dilê way way way. Canê can. Ağa wele na lova kulo bile na Arıcık ne yarı şaberat kaynak rakamı ki kınabe kese gitti dadına kese gil gazya menay. Ez Rabbi cave ki biçini kandiri zaşadı düsayde nado Sare gero ba ve dışayı vay vay vay. لو عاد قالوا لا شرقي جاء والبساسيمو لقرا ما زل ما زل لو لا بفتخ لو لا قروت ما زين داينا لو نشان گلی خلاما جاوی راوه مشترانه گو. اینو کسی که تنین جامه کی بچینه خاندری زاشو دیه. بلکه لوری آمه وره بامه دشایه. شر حسن آل سلمله براگه لو روه بخیر او لبدیله وای وای وای. لو عدگو لو لو. شرقي جاء والبساسيمو لقرا ما زل ما زل لو لو وبالجواب لو ما كنو جاء درابه إلو جاء لو بجيه Hayatımın gadı da şam odal meydanı Teretimina ni perubaz ki teni Lo ad beceya مجبورا نگو گلی خونما خونه دل سر کوزی کا شام و سال به حسن مینا شام و دوری خودی زن الميدان مهرکی جمع. Razê de ye li min dîlê may may Ağa wele na loma kulo bile na Arıcı ne yarı şaberat khayna krameki kırave keseki teratine keseki gazya menay. Emir Rabbi cabeki biçini kadri sa şevdi düsayde nado. Hesire zıfa ve çayı vay vay vay. Saetê xweş bû canê can. Erê wala saeta te xweş. Gelekî gelekî şte kilam tê xwestinê bisekine rastî jî ew ew kî ji hevalekî divnîsî misibeda hevalê Yusuf Çîfçî divnîsî kilam kîja kilam bû. Ha kilama qazê. Medeni Medeni Güler Medeni Güler hevalê Medeni Güler. Ewa ewa anha di repertuara min da tune ana amede nîne qazî. Belê. Bira min biborîne. Werê. Fatima Elî tu jî bi xêr hatî serçavara Mursel Arslan bi xêr hatî. Seîd Deniz tu jî bi xêr hatî Lütfî Karabalık tu jî bi xêr hatî serçavara hatine. Zor Bey Erez xwe me gotibû dîsa serçavara hatine. Herê. Serçava ser serara kerema xwe ra parva bikin ricay me ew e ji we yek yeka dinê jî ew ciyê ew cîkî heye wisa dil dişeyne ew ecibandin li vir dil dişeyne. Ewana bişeynin ku bila deng zêde bibe yanî temaşe û çaxî dibe ya mes çiqa peyam zêde bibe hewqasa digîje gel. Ji ber wî qasî ricay me ew e ji we. Yani eva jî ê sosyal medyayê jî ew e. Yani tiştekî zerara wî jî ji we re tune. Mesela wa şeref ku zerar be ez naxwazim hûn parva jî bikin ez dibêm parva nekin. Lê wextê ku zerara wî tune hûn jî ji me re bibin alîkar çimkî em jî dibin mêvanê mala we em jî emek didin. Ti berjewendîkî me tê re tune ye em jî li vira bi van mêvanê xwe re em tînin weşanê dibin mêvanê mala we ricayê me ew e ji we re hûn jî ji me re bibine alîkar. Belê. Hevalê Şewket em stranekî stranekî dawiyê jî ji te bigirin û ca em xatirê xwe bixwazin. Ser çavê min, ser serê min. Kerem. Ser çavê min. Strana rehbetiyê apê Reso. Kerem ki. Lolo smay lola was ve yelme hatiye Evara e ayda e ha e ha e ha e ha e ha e ha e Lo be kurbane vay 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 Gelî malê gudî cinano minê bala xwe bindê minî xortê mala kelecino timikî we namilê wa bû hêzî ez xwe dane derê Lo ener dîwanê Nizam kîjan mal mîda nerdwa danî li ber qesû qonaxê İsmaîlê waxê Derbekî li berî bedena İsmaîlê waxê dane Minî gava derê bi ca belek bedikir midî qibe qibê şêxan û melane Bi ser İsmaîlê waxê da dixwînin Yasînê derdixin ê dewra ê ha ê ha ê ha ê ha ê ha ê ha ê Lo ve Kur'anê Eman were eman were eman were Akhrabe merxo e haylo lo xew giran ay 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 من ساعت چشنی و شوه دا دسته خبر سرسنگ اسماعیل آقه. Destê min kete xopana xûnê. Lo devê birînê. Can Em rozê berxo lo xewgirane. Canê canê. Kerem ke. Lo lo asimay lo la wasbeye îro li me hatî êvara. Lo êvara înê. Gelî malî gudî cinano minî cilî İsmailî zabatiye. Biri muşa şevdice sireze dabu elbe tercihe. Lo sermakine. Meni derî birca melek vedikî midî qibe qibe şêxan û melane. Bi ser İsmailê waxê da dixwîne Qur'anê him derdixe ê dewra. Lo Yasînê. Eman were, eman were, eman were. آخر ما برخو اي لو لو خو قرانو يا باي يا باي. Wey saet xweş be. لا لا اسماي لا لا واسيا مني خورتي ملاك لجدينو هسر از در کدل در ماله akşevro لا مشاورك گلی مالی گندی جینو وینی ورن امی هر لسر مغبرا دری خوردی کترما خورده مالا مالا لو دینو آبکه برا ارکد جی خدا رونی تل بدا اسماعیلی واقع ترمزکه از سری اسماعیلی واقع را کردنا با آخوند خلیا مینا جارا بدم لسر چوکا خواه تملیکا آثارا لو زرحنك امان وره امان وره امان وره آخر رابع برخو ای لا لا خوگرانو ای بای بای ها. جان جان. دلال دار ربن رابع يودل مش بيا امال باب مربنا خود رايرو ارچقا ترسيا. اره وله. يودل مش بيا امال باب مربنا خود را رابع بيا مناني فراد دم حتى والا لسر دوز دريا. از مرما خود دا کتم گودنا قرب لاغا شوته مدي حرمتك بوكي ججر هاتي دربو شيلا وين ملاب كولو سيسب سردستا براو ذكري بحد دسال چوكا خرخسي ذكري. هره والله. از چما بشی مگو خوانگا من زارم چه با چه قومی چه جریا گالو هلو برای قات سرم معلومه خوده بلکه رب عالم دنیا نه سر دارو برو هر چون کره سر چیا. Xwedê bercê kula xwe bike mala nedaîm beke nedaîmê rakirî fermana serê torinan û egîtan û van cindiya. Ez çûme derê hepsa Bazîdê dîtina peyayê mala bavê xwe rebenê. Ez ê çûme derê hewşa lawê şewêşê. Min bala xwe da cinazeyê her çar birayê min dixebila dibi xûna sor bi singuya. Canê. Peyayê mala bavê min rebenê ku girtin ê ku kuştin ê ku mane berê wan danane dohane. Hepsa Sînop û Zonguldaxê pepûra kesim li nav girtiyayê. Canê canê. Ez nemînim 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 Ez nemînim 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 Ez nemînim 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 bira ez nemînim Ez ê ji peyayê mala bavê xwe port bira Xwedê re hew maqul ez nemînim nemînim li dinyayê ay ay Belê. Delî dadê bi go çavê reş biriyê belê çavê tenê Canê can. Heyra bi go bi ser çavê reş biriyê belek te lê cası belê Lele kızı zozanê me jorê êşî nebû. Yeqîn bizane temamî cîmeskenê ey ev lê min û ev tenê ey ey wax. Delîl ya bo delîl ya dê Niza çima ewqabê me sedê gelo tepê miradê Malî gundî cînan û gazin û lomeka ji dilê rezîl nekin Dêrsê gunda hetanî dilê dê negire Ay qîzê nabê ê delîl yadê way way ay. Canê can saet xweş. Delîl yadê mi got diçime suka Diyarbekir lê çem û kanî ey ev. Medî kanî derbû yekê minanî ay sebra dilaya ay elê avjê ey edanî ey ev. Kekê rêbe nemaye soz û bed û qewl û qirancem îsanê vî zemanî. Tu yê were vî li kêleka hev dirûnên çokî xwe bide çokî hev da qise bike ey el lê bi mê ey êranî ey ey. Delîl ya bo delîl ya dê Qîzê niza çima ewqa te bê meqsedê gelo te bê miradê Gundî malê cînan û gazil û nameka ji dilê rezîl nekir Dêrsê gunda re hetanî dilê dê negire Ay qîzê nabê ê delîl yadê Wey saet xweş be. Bi rastî jî heta dilê dê negire qîzê nabê. Saeta te xweş be her wiha Fesî Güler hevalê min ew jî xêr hatiye merfê min serçava sersera ew jî cara yekemîn e dibînim ew jî van ji me re silavê xwe dişeyîne Ahmet Taylan ew jî ji we ye. Silav rind Ahmet time destî wî. Ser çava re hatiye ser sera re hatiye ê ku nû tevlê bûn min dît vana Burhan Özçelik tu jî bixêr hatî. Evana evan kitab mine time çavê wî evana ceten ev her du ceten ne. Aha ser çava hatine ser sera hatine. Em hatin dawiya bernamê bi rastî jî yanî dizanî dengbêjî ev e. Hevalê Şevket. Mesela anha carna min stranê du stran bi saz bû. Dengbêjî wextê ku şedan dest xwe de ber goyê xwe ne tîz vêr, bas vêr, eko vêr tiştê wisa tune. Dest xwe da ber goyê xwe heta niya sibê diçe. Lê mesela vanê te nava te dibê hinekî ya eko tune be kilam nabêm ya jê jî tîz tune tê de ez kilam nikarim bibêjim. Yanî nikare her kes nikare. Yani dengbêjî işte gotin ev e. Gotin yanî bi dengbêjî ye. Ciyê germ be sar be li deştê û li zozana û li odê û li her çi ye. Sarê de xwe te bergoyê xwe kilam dibêje. Rastî çanda Kurd ev e. Dîroka Kurd jî hetaniya îro hanê mesela dengbêja wiha bi kilamê xwe parastin anîn hatin. Lazim e her çiqa em dengbêj nebin jî em malbatê dengbêjan in. Û evî çanda hanê jî çi ji destê me hatibe jî em biparêze. Herçiyê ku ji destê wan çi tê biparêze eva gelekî xweş dibe. Çunkî gelekî miletekî bi çanda xwe bi hevdû heye. Yanî em em Kurd jî çanda me bi rastî jî gelekî dewlemendî ye, gelekî zengîn e lê em gere lê xwedî derkevin. Saeta te saeta te xweş be. Tu îşevanê bûyî mêvanê min hevalê Rênas Demhat jî ew jî di dawetê de ye. Anha ew ne bi me re bû. Em bi hev re bername çêdikin lê ew jî silavê xwe şandiye di dawetê de ye. Erê, di dawetê de ye. Silav ji bo wî jî spas dikim te dî em her du bi hev re li ser dengê rojê û bername çêdikin. Hevalê welat jî jina wî hate berdan ew jî îşala ew jî bi me re êdî ji vir wê de were bername çêbike em her sê bi hev re em ê bername weşanê xwe li ser dengê rojê çêbikin. Me demekî du hefte sê hefte hinekî karê me hebû me ji wî qasî li ser malpera dengê rojê bername çênekir lê îşevanê em jî îro pêştirî de êdî em ê bername çêbikin û mêvanê wekî te mêvan nabêjim xwe yê malê em jî bi hev re em ê bername gelekî çêbikin. Îşevanê bi rastî jî gelekî rengekî day her tim jî dema tevlê dibî. Saeta te xweş be ka gotinê te yê dawî ye em çi bikin kêmasîkî me jî çêbibe li hember te jî û hember temaşevana jî em lêborîn dixwazin kerem ke. Estağfirullah mala te ava. Kekê Rêber hewce nîne te ji xwe te tev anî ziman û ez jî eyn misrayê de û tev li gotinê te dibim. Bi rastî dengbêjî karekî barekî giran e û dêroka ulusekî ye. Vana bira her kesî bizanbe, dizanin jî ji me çêtir dizanin. Bi rastî em werin ser dengê rojê û Dengê rojê gelek tiştê balkêş dike. Bala însana dikişîne, tişt jê fehm dikin. Însanên navdar bi qedr û bi qîmet tên ser malpera dengê rojê, bi însanê wekî we re rû bi rû em dibînin û em çiqa nebin mêvan jî em temaşe dikin û em gelekî dilşah û bextewar in. Û belkî carna di strana de, di axaftina de jî kêmasiyê me çêbûye, lêborîna xwe ji te û kesê heta vî saetê li ser malperê bira me biborînin. Mixabil carna kêmasiyê meriv çêdibin û em bi destûra wana em bira me biborînin. Lê îro li ser dengê rojê Şewketê Kuxakî gelekî kêfxweş e, dilşah û bextewar e. Kesê li me temaşe kirine heta vî saeta hanê gul û çîçek şandine, ez ewqa gul û çîçeka didime ser wan, ji wan re dişînim mala wan ava, ez dibêjim Xwedayê Teala emrekî dirêj bide, jiyanek bi rûmet bimînin di xêr û xweşiyê de. Belê, ez jî spas dikim ji bo te û ji bo wî axaftina te yê xweş. Rastî jî Me çiqa gazî kiriye jî te me neşkênandiye dema ku derfetê te hebiye lê carna hinekî rastî ev korona hinekî mirî zû zef çêdibin jî. Belê, belê. Pêşiya vî jî nayê girtinê. Em çawa bikin wala şîn û şayî em bi hev re dimeşînin. Ez spas dikim ji bo te her wiha li ser malpera ser malpera Dengê Rojê ez û rêhevalê xwe Rênas Demhat û ji vir wê de ji hevalê Welat Ozan Welat jî Welat ew jî bi me re em bernameyê xwe çê dikin eger kêmasîkî me çê bibe yanî me navê hinek hevala nedabe û navê hinekiya dabe navê hinekiya nedabe jî li qisûrê nenihêrin çunkî nêzîkî mixabin mixabin çê dibine mesaj hatine peyam hatine em nikarin hemiya bixwînin û bibêjin lêborîn dixwazim gelek spas dikim ji bo we heta bernameyekî dinê me bişopînin bernameyekî dinê em dîsa jî bi hev re ne lê dîsa jî ez tiştek heye bîra nekim bavê min dengbêj Huseyno YouTube'a min bişopînin YouTube'a min bişopînin hûn di wê derê de dibînin ez vîdyoyê wî yê vîdyo çêdikim lê dengê wî yê ku belkî hinekî dengê wî hel piyasê tune em wan dengê wî yê orjînal di wê de em parva dikin bimînim xêr û xweşî êvar baş were heta bernameyekî dinê.